א גוט מארגן, דינסטאג פרשת אמור, ממחרת יום הבר מצוה הרבתי, האסטו אזויפיל צו פארציילן וועט מען מוזן מארגן ווארטן ווילאנג כ'וועל קענען אלעס פארציילן, כ'וויל נישט זאגן קיין futures ווי מ'זאגט, אבער אזויפיל קען איך זאגן אז ס'איז היינט א busy טאג וועל איך אביסל מקצר זיין מיט די אריכות, און בעזהשי"ת וועט אלעס פארציילן דעם נעקסטע קומענדיגן טאג מארגן. און איך וויל באדאנקן אלע מענטשן וואס קומען און זענען געקומען און וואס גייען קומען צו די בר מצוה און צו די תפילין לייגן, עס איז דא אזויפיל זאכן וואס מען איז busy יעצט מיט, און שכוח פאר יעדן איינעם. אזויפיל קען איך זאגן, די וואך בין איך געווען ביי די expo האב איך געטראפן דארטן גוטע אידן, איך געטראפן, איך בין אהין געגאנגען דארטן סתם צו צו גיין אביסל network ן, איך האב געהאפט כ'וועל טרעפן מענטשן וואס איך וועל קענען בעטן מען זאל sponsor ן די שיעור, אבער אזוי ביני לביני בין איך realize ט אז איך קען נישט רעדן, איך האב נישט געהאט קיין chance אפילו צו רעדן צופיל, ווייל מענטשן זענען געקומען, אה wow שכוח די שיעור, איך זאג דיר איך איך הייב נישט אן די טאג פאר איך לערן עס, איך גלייב עס ווייל איך זע די views, but but דארטן האב איך זוכה געווען צו זען נישט די views, נאר די viewers ממש, viewers דייקא, viewers וודאי, און איך האב זיך געטראפן דארט מיט אסאך גוטע אידן, מענטשן זענען צוגעקומען צו מיר און אנגעהויבן צו זאגן, און אזוי רעדנדיג איז אריינגעקומען נאך אן אנדערע מענטש, איז אריינגעקומען נאך א מענטש און נאך א מענטש, פון אלע ages, און איך האב אפילו געטראפן דארט די תורה Anytime, ער איז די איינציגסטע וואס וואס האט נישט געוואוסט פון מיך, ער האט יא געוואוסט ווייל ער האט געהערט פון מיך אבער איז א ער קען נישט קיין אידיש so ער זאגט ס'איז so many people that are waiting and you know, און אזוי אויב מדברים זענען געקומען פיל מענטשן you have to take him you have to take him, בקיצור זאגט ער אז דאס אז האסט אסאך viewers איז ביי מיר נישט אזא גרויסע זאך ווייל איך וויל נישט עס צופלאצט מיך אייביג מיין סיסטעם, דאס אסאך viewers איז נישט קיין גרויסע זאך, איך דארף האבן income ביי די, האב איך געזאגט אסאך viewers equals אסאך income עס איז דא די קאמפיין, בקיצור נישט אלעס דארף מען מסביר זיין און טאמער ס'איז זיין באשערט וועט מען דארט אנקומען און און שוין, אז נישט איז דא 15 אני מאמין'ס דא, און איך האב נעכטן, עיין שם ווער ס'וויל קען נעכטן קוקן אנהייב האב איך געזאגט אלע 15 מוסדות, אבער מ'האט מיך געזאגט פון ענגלאנד האט מען מיך געשיקט א message זיי פילן discriminated ווייל איך זאג נאר די אמעריקאנע hotline און איך זאג נישט די ענגלישע hotline, so וועל איך זאגן די ענגלישע hotline אויכעט פאר די אלע וואס זענען פון ענגלאנד, ס'איז O double three O zero three three zero three fifty five seven nine three, three fifty five seven nine three, האב איך אמאל געגעבן א שטיקל רמז, O three thirty, three thirty איז לג, יא דאס האב איך געזאגט לג, גל עיני והביטו, און three fifty איז גן, גן עדן, און דעם האצל, אז א מענטש וואס קען זיין lazy און פויל, אבער טאמער נעמט ער זיך לערנען, ממש שפירט ער א טעם גן עדן. okay. און אויך די ארץ ישראל'דיגע, וויבאלד די בחורים זענען שוין צוריק אויף ארץ ישראל, און זענען שוין צוריק געגאנגען אנגעהויבן דעם נייעם זמן, איז O seven seven eight five O nine three O six, און און נאכדעם אלע אנדערע מוסדות, די WhatsApps האבן זיך אלע אנגעפילט שוין, ס'ווערט זיך אנגעפילט צופיל, ס'עפנט זיך א פערדע group, it doesn't, עס איז צופיל, so די טויגליכע האבן אנגעהויבן צו מאכן, מ'גייט מאכן א community, כ'בין נאכנישט אזוי באקאנט מיט די community ווייל at one point האט זיך איבערגעהאקט מיין, איך בין אמאל געווען זייער tech savvy, at one point, עיין שם, שוין ווער ס'האט געהערט פריער אמאל, האט זיך מיר איבערגעהאקט די גאנצע, איך בין געווארן א, פון איין, ווייסט אמאל זאגט מען א baby, ווען א baby burp ט זאגט מען yay! און at one point זאגט מען excuse me, at one point געשענט עס, ווען מ'זאגט excuse me, זאג איך excuse me. ווען איז דאס געשען פונקטליך? ס'איז אזא thin line ווען ס'געשענט. so אלס א קינד קען זיך אויס מיט technology אזוי, איך חס ושלום נישט די טרייפענע כלים. איינער פון ענגלאנד האט מיך געקאלט זאגן שכוח פאר די שיעור, און די וואס האבן די smartphones זענען רשעים, קנאי, okay. איך מיין מ'דארף האבן א forum ווי מ'קען יעדער איינער זאל ארויסגעבן זייערע זייער ווייטאג דארטן, און אבער די point איז אז יעדער איינער זאל זאל you do you, און די עיקר איז טו גוטס, טו נישט קיין שלעכטס פאר קיין אנדערע, טו גוטס פאר דיך, וואס דו טוסט גוטס פאר יענעם טוסטו אויך גוטס פאר דיך, אזוי ווי אונז האבן נעכטן געלערנט, און לאמיר אריינגיין היינט אין די שיעור because איך קוק אויף א זייגער וואס איז נישט דא, but ס'איז שפעט, ס'איז נישט שפעט אין די צייט, ס'איז שפעט פאר מיך. שכוח thank you very much פאר יעדן איינעם וואס איז געקומען, שכוח שכוח שכוח, ס'מיינט everything to me, יעדער איינער וואס איז דא, זאל זיין געבענטשט מיט אלעם גוטן, אמן אמן אמן, שכוח. okay, זאגט די הייליגע תורה. אמור דף כ"א, נישט דף, אמור קאפיטל כ"א פסוק י"א. מ'רעדט נאך ווייטער וועגן די כהן גדול. ועל כל נפשות מת לא יבוא, דא רעדט מען נאך אז די כהן גדול זאל נישט אריינגיין אין א אוהל וואו ס'איז דא א מת דארטן, לאביו ולאמו, אפילו פאר די טאטע מאמע וואס א נארמאלע כהן זאל זיך יא מטמא זיין אבער א כהן גדול לא יטמא זאל זיך נישט מטמא זיין פאר זיי, ועל כל נפשות מיתה לא יאהיל לאביו ולאמו לא יסתאב, פסוק י"ב, ומן המקדש לא יצא, און פון בית המקדש זאל נישט ארויסגיין ולא יחלל את מקדש אלוקיו, און ער טוט נישט פארשוועכטן דאס הייליגקייט פון זיין גאט מיט דעם וואס ער איז מקריב אלס א אונן, ווייל בעצם א אונן איז נישט מחיוב אין די מצוות, און די טאג וואס א מענטש שטארבט א מין זיין קרוב שטארבט, דאווענט ער נישט, לייגט נישט קיין תפילין, דארף נישט טון די אלע זאכן, טאר נישט טון די אלע זאכן, אבער א כהן גדול גייט עס נישט אן, ווייל זיין דזשאב איז above all, זיין דזשאב אלס כהן גדול, ער איז דער leader און ער האט א א mission און דאס קען גארנישט שטערן דאס. כי נזר שמן משחת אלוקיו, ווייל א קרוין, וואס הייסט א קרוין? ווייל מען האט אים געזאלבט אויפן שטערן, האט ער א קרוין, אלוקיו פון זיין אייבערשטער עליו איז אויף אים, אני ה', ער שרייבט אונטער, דער אייבערשטער זאגט עס, איך זאג עס אזוי, וממקדשו לא יפוק, ולא יוכל יעש מקדש לאלוה, הרי כלל משחרי וויס אלוה אלוהי אנא ה', והיא און ער, רעדט מען פון דער כהן גדול, אשה בבתוליה יקח, דארף נעמען א מיידל ווען זי איז נאך א בתולה, נישט קיין אלמנה, און אוודאי נישט קיין גרושה. יקח מעג ער עס נעמען מיט קידושין, והיא אשה בבתוליה יסב. אלמנה, אן אלמנה וואס איר מאן איז געשטארבן, און גרושה, און א גע'גט'ע פרוי, וחללה, און א פארשוועכטע פרוי, זונה, א זונה, את אלה, די אלע, לא יקח, זאל ער נישט נעמען פאר א ווייב, כי אם, נאר בתולה מעמיו, א מיידל פון זיין פאלק, יקח אשה, זאל ער נעמען פאר א פרוי. ארמלה, ומסרחה, וחללה מטעיה, ית אילן לא יסב, ולא בתולתא מעמיה, יסב אשה. זאגט די פסוק ווייטער ולא יחלל זאל נישט פארשוועכן זרעו זיינע קינדער בעמיו אין זיין פאלק כי אני ה' ווייל איך בין דער אייבערשטער מקדשו וואס הייליגט אים, זיי האבן שוין געזען אין זוהר וואס דאס מיינט, ולא יחלל זרעו בעמי אני ה' מקדשו. יעצט גייט מען אריין נביא יחזקאל, ואל מת אדם, דער נביא קומט ווייטער זאגן די דינים וואס באלאנגען צו די כהנים, און ער ווארנט אז די כהן הדיוט זאל זיך נישט מטמא זיין צו א מת וואס איז נישט פון די זיבן נאנטע קרובים, און לערנט אים אויס וויאזוי זיך צו רייניגן פון זיין טומאה. מען טוט אויך אפשיידן פאר די כהנים, זיי זאלן עסן דאס וואס בלייבט פון די קרבנות וואס די אידן זענען מקריב, און אויך פון יעדע הייליגקייט וואס אידן געבן פאר הקדש, דאס ווערט אנגערופן לשון חרם, נישט אזוי ווי היינט זאגט מען חרם, איינער לייגט אים אין חרם, חרם מיינט אויך א הייליגקייט, זאל דאס באלאנגען צו די כהנים. זאגט דער פסוק ואל מת אדם לא יבוא לטמא, און צו א טויטע מענטש זאל א כהן נישט קומען זיך מטמא צו זיין, כי אם לאב, נאר צו א טאטע, ולאם, און צו א מאמע, ולבן, ולבת, און צו א זון און זיין טאכטער, לאח, צו א ברודער, לאחות, צו א שוועסטער, אשר לא היתה לאיש, וואס איז נאכנישט געווען חתונה געהאט, יטמאו, צו זיי זאל מען זיך יא מטמא זיין, ווייל מתו דאנשא לא יעלה את תאוה, אלהים לאב ולאם ולבר ולברת לאח ולאחות דרהב ולגבר יסתאבון והרי טהרתו און זיין רייניקייט נאך זיין אפשיידן זיך פון די מת זאל ער ציילן שבעת ימים, זיבן טעג יספרו לו, זאל ער ציילן פון דעמאלטס גייט ער ווערן ריין, ובתר רחיצתו שבעה ימים ימנון ליה, וביום בואו אל הקודש, אין די טאג וואס ער וועט קומען צום ערשטן מאל צו די הייליגקייט, אל החצר הפנימית, צום אינווייניגסטן הויף פון עזרת כהנים, וואס איז דארט אין דעם מזבח, לשרת בקודש, צו באדינען דארט אין די הייליגקייט, יקריב חטאתו, זאל ער מקריב זיין א קרבן חטאת, דאס מיינט א קרבן מנחה, נאום ה' אלוקים, אזוי זאגט דער אייבערשטער, דער באשעפער. וביום מעלה לקדשו לדרתו כביתו לשמשו בקדושה, יקריב חטאתו, אמר ה' אלוקים. והיתה להם לנחלה, און און די כהונה זאל זיין זייער נחלה, זייער ארבטייל, פארוואס? ווייל בעצם אלע אידן, אלע בני ישראל זענען אריינגעקומען אין די, אין די, וויאזוי הייסט עס נאר, אין ארץ ישראל, האבן יעדער איינער באקומען א נחלה, אבער די כהנים, די לווים האבן נישט באקומען. זאגט ער, עטס מיינטס עטס נישט באקומען? עטס האטס באקומען עפעס נאך מער. ווען די אידן גייען ווערן פארטריבן האבן זיי שוין נישט האבן די נחלה, אבער די כהנים, עס בלייבט כהנים פאר אייביג. דאס איז א נחלה, עס בלייבט א ארבטייל, והיתה להם לנחלה אני נחלתם. איך, דער אייבערשטער, בין זייער ארבטייל, זיי באקומען די חלקים פון מיינע קרבנות, ואחוזה לא תתנו להם בישראל, אבער א ארבטייל פון פעלדער און וויינגערטנער זאלט איר נישט געבן צווישן די אידן, אני אחזותם, איך, דער אייבערשטער, בין זייער ארבטייל. איז היילוינען לחסנן חילק מוסר קרבנו חלקיהן, לחסנן לא תתנו להם בישראל, מתנה די אהבת להון אינן אחסנתהן. המנחה והחטאת והאשם. די מנחה און קרבן חטאת און אשם זאל יהיימו יאכלום זאלן די כהנים עסן, וכל חרם און אלעס וואס איינער פון די אידן וועלן מקדיש זיין בישראל, להם יהיה זאל זיין פאר זיי. מנחתו, חטאתו, ואשמה, איך האב פארגעסן צו זאגן די פריערדיגע? איז ני להון החתונה לחלק מזון לגרום לחלקיין, החתונה לתנן להון ישראל, מתנן די הווה להון און הון. מנחתו חטאתו ואשמה יניח להון וכל חרם בישראל להון יהא. נעכטן איינער פון די בחורים געפרעגט דא, פארוואס הייסט מען אונז ישראל? לאמיר גיין אריינגיין אין די גאנצע שמועס פון כסריסא ומלכים ואיכל און די גאנצע זאך. אבער כ'האב אים נאכדעם געזאגט א אינטערעסאנטע רמז, אונז זעמיר עם ישראל, אונז זעמיר א פאלק, וואס זענען בני אברהם, יצחק ויעקב, שרה רבקה רחל ולאה. אן אינטערעסאנטע רמז איז דא אין די ווארט ישראל זעהט מען א רמז פון אלע אונזערע אבות און אלע אונזערע אמהות. קוק אריין, ישראל האט פינף אותיות, י', ש', ר', א', ל', א', אברהם, י', יצחק, יעקב, ש', שרה, ר', רבקה, רחל, און ל', לאה. אלע פיר אמהות און די דריי אבות זענען מרומז אין די ווארט ישראל. ס'איז מרמז אז אונז זעמער אלע כולנו בני איש אחד נחנו, שטאמען אלע פון בני אברהם יצחק ויעקב שרה רבקה רחל ולאה. זאגט די הייליגע משלי כ"ז, קאפיטל כ"ז פסוק כ"ב, אם תכתוש את האוויל במכתש בתוך הריפות בעלי לא תשים מעליו איוולתי. ווען דו נעמסט א, ווער ס'האט אמאל געזען א אמאליגע צייטן, ס'איז היינט נאך אויך דא אין, קענסט באקומען נאך אין די fancy, אין די better פלעצער, האט מען נישט גענומען היינט, היינט נעמט מען ground black pepper, מען געט א פאפ אויף דעם נאז, מען קלאפט אריין. נאכדעם איז דא וואס האבן אזעלכע grinders, מען גייט אזוי טכום טכום טכום, שמעקט עס דעמאלטס א אנדערע טעם ווי די powder וואס איז שוין אויסגעוועפט, עס האט שוין געמאלן 2 יאר צוריק, מען האט עס אריינגע packaged אין China און אהער געברענגט. ס'איז נישט די זעלבע. די פריש געמאלענע איז סאך מער powerful. און נאך די אמאליגע צייטן, מער, היינט איז נאך אויך דא דאס, האט מען געהאט אזא, ווי הייסט עס, ס'האט א נאמען אין ענגליש but איך געדענק שוין נישט, אבער אזא פעסל פון געמאכט פון ערד, פון ceramic אדער אזא, אדער marble א שטיינערנע, און אויף דעם איז אויך געווען א mortar האט עס געהייסן, עפעס אזא, אויך גענומען אזא, אזא cup אזוי, און מ'האט עס אריינגעלייגט, און מ'האט עס געהאקט, רש"י זאגט, mortar, א mortar. פולין מורטרו, ס'איז געווען אזא א שטעקן פון דעם און א שטעקעלע אזוי, און מען גייט פ-פ-פ-פ-פ-פ-פ-פ, מען האט אריינגעלייגט די שטיקלעך whatever ס'איז, און מען גייט ח-ח-ח, מען מאלט עס אריין אינעווייניג, ס'געט ארויס א שמעק, כ'האב געזען אין מאראקא האט מען עס אריינגעלייגט, דארטן וואקסט saffron, saffron איז א איינע פון די טייערסטע spice, לייגסט אריין אביסל, מיט אביסל וואסער, און דו מוזט אזוי ס'ווערט orange אדער רויט, און לייגסט אריין די רייז אדער ווי ס'איז, so זאגט ער אז אפילו דאס נעמען א שוטה, דאס חכמה שפרודלט אים פון דאס, עס אויף צומאלן און צומזיקן, דאס טיפשות somehow וועט נישט אוועקגיין פון אים, דאס איז בלייבט דארטן, האסט אים צומאלן, יעצט מיינסטו איז ער קלוגער געווארן? nope. זאגט ער, אם תכתוש את האוויל במכתש בתוך הריפות, עסט אים אזוי צווישן קערלעך ווייץ וואס מען שטויסט זיי אריין דארטן, לא תשים מעליו איוולתו, פון דעסטוועגן וועט נישט אפקערן פון אים זיין נארישקייטן, וועט נישט וועלן אפלאזן. ידוע תדע פני צאנך, א מענטש וואס איז א leader זאל וויסן, ער דארף קענען זיינע שאף, די וואס זענען follow ען אים, ער זאל האבן די hand אויף די פולס פון זיינע מענטשן, ער זאל וויסן וואס זיי דארפן האבן, ער זאל קענען connect ן צו זיי, ער זאל פארשטיין, אסאך מאל זעט מען מנהיגי ישראל רעבעס וואס זיי זענען אין touch, זיי זענען אין tune מיט זיינע מענטשן, וואס טוסטו, ווי האלטסטו, די following up, וואס גייט פאר, דאס איז א מורא'דיגע זאך, וואס מיינט צו זאגן דו ביסט א מנהיג, דארפסטו קענען האבן דיינע שעפעלעך, וויסן וואס זיי, יעדן situation איז, שית לבך לעדרים. זאלסט צולייגן דיין הארץ צו די סטאדעס, זאלסט זיי באזארגן מיט אלעס וואס זיי דארפן האבן, כי לא לעולם חוסן, א מענטש בלייבט נישט אייביג די זעלבע, די כבוד, די געלט, בלייבט נישט אייביג די זעלבע, ואם נזר לדור ודור, און ס'בלייבט די קרוין פון עשירות אויף דורי דורות, אמאל גייט אזוי אמאל גייט אראפ, ממילא זיי נישט מבזה די קלייניקייט, מ'קען נאך אמאל צוניץ קומען, עס קען נאך אנקומען צו דיר, עס זאל דארפן צוניץ קומען, אין any case דארפסטו אייביג קענען care נעמען אז זאלסט עס קען נאך אייביג אנקומען דארטן. גלו חצוף ונראה דשא, ווען ס'ווערט אנטפלעקט די גראז אין חודש ניסן און ס'זעהט זיך ארויס די גראז, דאס מיינט צו זאגן ווען די spring קומט ארויף, פרילינג הייסט עס אויף אידיש? ווען ס'קומט ארויף מ'הייבט מיט די פרישע גראז אלע זאכן, ונאספו עשבות הרים. און ס'זאמלט זיך איין גראז צו שפראצן אויף די בערג, דעמאלטס וועט עס זיין גוט, פארוואס? ווייל כבשים ללבישך, די וואל פון די שאף וועט זיין פאר דיך צו אנטון, איינמאל דו זען אז דו האסט אנגעהויבן צו געבן צו עסן פאר די שעף, עסטו, וואס דו טוסט פאר יענעם, טוסטו פאר זיך אליינס, האט מען פריער גערעדט וועגן דעם, וואס דו טוסט פאר יענעם, טוסטו פאר זיך אליינס, העסט אים געבן, העסט take ן care פון אים, פלוצלינג וועט ער האבן פיינע וואל, און ווער וועט פון דעם פארדינען? דו וועסט פארדינען פון דעם, פלוצלינג וועט ער קענען געבן פיינע מילך, ווער וועט פארדינען פון דעם? דו וועסט פארדינען פון דעם, פלוצלינג וועט ער האבן נאך שעפעלעך, און נאך, און ווער וועט אים פארדינען? דו וועסט פארדינען, so פיטער אים נישט, זיי selfish און פיטער אים נישט, נאכדעם וועט ער נישט האבן נישט קיין וואל, נישט קיין מילך, נישט קיין גארנישט, ער וועט נישט, ער וועט ליידן און דו וועסט ליידן. אבער דאס געבן פאר אים, פאר וועם געבסטו? געבסט פאר זיך אליינס. און מחיר שדה עתודים, און אזוי ווי די ווערד פון א פעלד, וואס א פעלד אפילו ביי די ווינטער קוקט עס אויס ס'איז געשטארבן, ס'איז נישט דא מער, אבער ווען if you take care of it, עס קומט די זומער, עס געט דיך, קומט עס צוריק אויף און ס'געט דיך תבואה, עס געט דיך vegetables, ס'געט דיך tomatoes, cucumbers, ס'געט דיך אלע גוטע זאכן, if you take care of it, אזוי וועט די ציגן אויך זיין פאר דיר, אויב וועסטו עס פיטערן, אויף דיינע שעפעלעך, עס זיי פיטערן, ווען זיי זאלן אנצו שפראצן, וועסטו אויך קענען פארדינען פון דעם אויך. זאגט די משנה, מסכת קידושין פרק ב', attention שדכנים, מיר גייען יעצט אריין דיין דא, מען dive ט אריין אין מסכת קידושין, און מיר גייען יעצט לערנען 10 משנות. האיש מקדש בו ובשלוחו, בו ובשלוחו, בו ובשלוחו. עס איז א מורא'דיג, מ'האט שוין געמאכט א ניגון אויף א משנה. האיש מקדש בו ובשלוחו. א מענטש בעצם לכתחילה דארף מקדש זיין, א מאן דארף מקדש זיין א מיידל, יעדער ווייסט שוין ווי עס ארבעט, די מיידל שטעקט אויס די פינגער, און דער בחור זאגט הרי את מקודשת לי, בטבעת זו, כדת משה וישראל, און לייגט ארויף אויפן פינגער. וואס איז אויב ער קען נישט for some reason, קען ער אויכעט שיקן א שליח זאל מקדש זיין, אבער די מצוה איז בו יותר מבשלוחו. איך געדענק ווען איך האב געזאגט ביי מיין באווארפן, איך האב מיין באווארפן איז געווען אין פרשת בא, איך האב חתונה געהאט פרשת בשלח, און נאכדעם די ערשטע וואך איז געווען פון מיין לעבן נאך די חתונה איז געווען יתרו, האב איך געזאגט מצוה בו יותר ווי ס'איז יתרו מבשלוחו פון בשלח, איך האב געמאכט א גאנצע תורה פון דעם, anyways, האיש מקדש בו ובשלוחו, מצוה איז מער יותר בו, איז ער, די מצוה איז מער אז ער זאל אליינס מאכן, אבער אויב ער קען נישט, דעמאלטס קען ער עס מאכן מיט א שליח, די זעלבע זאך מיט א פרוי, האשה מתקדשת בה ובשלוחה, ס'טייטש, זי לכתחילה וואלט געדארפט זיין דער וואס ווערט נתקדש, אבער אויב זי קען נישט, דעמאלטס קען זי שיקן א שליח צו אפנעמען די קידושין. האיש מקדש את בתו כשהיא נערה בו ובשלוחו. ס'איז דא הלכה אין יענע צייטן פלעגט מען קענען, איז געווען מיידלעך וואס טאטעס וואס האבן חתונה געמאכט זייערע קינדער ווען זיי זענען געווען 12 און אביסל פאר זיי זענען געווארן א גדולה, האט די טאטע געקענט מקדש זיין פאר זיי, מקדש את בתו כשהיא נערה בו ובשלוחו, ער אדער מיט א שליח. האומר לאשה התקדשי לי בתמורה זו, נעם די טייטל און זיי מיך, איך וויל דיך מקדש זיין מיט די תמורה, התקדשי לי בזו, אם יש באחת בהן שווה פרוטה, אויב ער זאגט התקדשי לי בזו, זיי מיך מקדש מיט דעם טייטל, התקדשי בזו, אדער זיי מיך מקדש מיט די אנדערע טייטל, אם יש באחת בהן שווה פרוטה, אין איינע פון די טייטלען איז דא א שווה פרוטה, מקודשת איז מקודש, ואם לאו, און אויב ס'איז נישט דא אין קיין איינע פון די טייטלען איין א שווה פרוטה, אינה מתקדשת. אויב זאגט ער בזו בזו בזו, ער זאגט צו זיי, זיי מיר מקדש מיט דעם טייטל און מיט דעם טייטל און מיט דעם טייטל, אם יש שווה פרוטה בכולן, אויב ס'איז דא אין אלע דריי ווערט פון א פרוטה, מקודשת איז מקודש, ואם לאו, אינה מקודשת איז נישט מקודש. היתה אוכלת ראשונה ראשונה, אויב ווען ער האט געזאגט צו איר, זיי מקודש צו מיר מיט דעם און דעם און טייטל, האט זי נעמענדיג יעדן טייטל עקסטערע גלייך אויפגעגעסן איינס איינס, זיי מקודש מיט דעם טייטל, עסט אויף, זיי מקודש מיט דעם, אינה מקודשת, און איז נישט מקודש עד שיהא באחת מהן שווה פרוטה, ביז ס'וועט זיין אין איינע פון זיי די ווערד פון א פרוטה. משנה בית, התקדשי לי, אויב איינער זאגט צו א פרוי, זיי מיך מקדש בכוס זה של יין, מיט דעם כוס וויין, ונמצא של דבש, קוקסט אריין אינעווייניג זעסט עס איז נישטא קיין וויין, ס'איז דא האניג דארטן, אדער של דבש, ער זאגט, נעם די cup האניג און זיי מיך מקדש מיט דעם, ונמצא של יין, און מ'האט אויסגעפונען אז ס'איז געווען וויין, אדער בדינר זה של כסף, דאס איז א דינר פון זילבער, ונמצא של זהב, מ'האט געטראפן ס'איז גאלד, אדער של זהב ונמצא של כסף, על מנת שאני עשיר, זיי מיך מקדש מיט די תנאי אז איך בין רייך, ונמצא עני, מ'האט דארט געפונען ס'איז ארעם, אדער עני ונמצא עשיר, אינו מקודשת איז נישט מקודש, because it wasn't what she said. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, אם הטעה לשבח, אויב ער האט אפגענארט. לשבח, וואס מיינט צו זאגן, ס'איז געווען קופער און עכט איז געווען גאלד, אדער ס'איז געווען האניג עכט איז געווען וויין, איך מיין ווען ס'איז געווען, ווען ס'איז געווארן בעסער, מקודש איז יא מקודש. אויב זאגסטו זילבער און ס'איז געווען פון גאלד, אזוי. משנה ג', מנשה אני כהן, איינער זאגט א פרוי, זיי מיך מקודש מיט תנאי אז איך בין א כהן, ונמצא לוי, אדער לוי ונמצא כהן, אדער זי זאגט, זיי מיך, איך בין א נתין, נתין איז פון א פאלק וואס איז געווען פון די גבעונים, ונמצא ממזר, אדער ממזר ונמצא נתין. אדער בן עיר, איך בין א שטאט פון א קלענערע פון א, איך קום פון א קלענערע שטאט ונמצא בן כרך, און מען ווערט געוואר אז איך קום פון א גרויסע שטאט. אדער בן כרך זאגט איך קום פון א גרויסע שטאט ונמצא בן עיר איך קום פון א קליינע שטאט. המנשה ביתי קרוב למרחץ, ער זאגט מיט די תנאי מיין הויז איז נאנט צו די מרחץ, ונמצא רחוק עס קוקט אויס עס איז זייער ווייט. רחוק ער זאגט אז מיט די תנאי עס קומט אויס ווייט ונמצא קרוב. המנשה יש לי בת, מיט די תנאי אז איך האב א טאכטער או שפחה גדלת, אדער א דינסט וואס קעמט די האר פון פרויען, professional hair stylist, ואין לו און האט נישט, או המנשה אין לי מיט תנאים אז איך האב נישט א טאכטער דינסט ויש לו און האט יא, המנשה אין לי בנים מיט תנאי אז איך האב נישט קינדער ויש לו און האט יא, המנשה יש לי ואין לו און האט נישט, ובכולם מיט אלע זאכן אף פי שאמרה כאטשיג די פרוי האט שפעטער געזאגט בלבי היה, מיין הארץ האב איך געטראכט להתקדש לו צו ווערן מקודש אים אף על פי כן, כאטש ווי אפילו ס'איז נישט געווען ווי די תנאי, אינו מקודשת איז זי נישט מקודש, ווייל דברים שבלב אינם דברים. און דאס וואס זי געהאט איז גארנישט. וכן די זעלבע דין איז היא שטעתו, וואס זי האט אים אפגענארט, אויב זי האט געזאגט ביי די קידושין זאכן אז זי האט זיי, באמת האט זי זיי נישט, אדער זי האט זיי נישט און באמת האט זי יא, איז זי נישט מקודש. האומר לשליחו. טאמער איינער זאגט פאר זיין שליח, צא וקדש לי אישה פלונית במקום פלוני, גיי זיי מקדש פאר מיר יענע יענע פרוי פון יענע יענע פלאץ, והלך, און געגאנגען, וקידשה, און האט איר מקדש געווען במקום אחר אין אנדערע פלאץ, אינו מקודשת, איז זי נישט מקודש. אויב אבער זאגט ער הרי היא במקום פלוני, זי געפינט זיך יענע פלאץ, וקידשה במקום אחר, די שליח האט איר מקדש געווען אין אנדערע פלאץ, הרי זו מקודשת, ווייל ס'איז נאר געווען א מראה מקום, געזאגט אז זי געפינט זיך דארטן און דאס, אבער האט געטראפן ערגעץ אנדערש, so ס'מיינט נישט זאגן אז זי איז פון דארט און זיי מקדש דארטן, ס'איז א אנדערע זאך. משנה ה', המקדש את האשה אינו מקדש א פרוי על מנת שאין לה נדרים, ווען תנאי זי האט נישט אויף זיך קיין נדרים, ונמצא עליה נדרים האט יא געטראפן נדרים, אינה מקודשת. כנוסה סתם, אויב האט חתונה געהאט מיט איר סתם אן קיין תנאי, ונמצא עליה נדרים, און האט זיך אויסגעשטעלט אז זי האט אויף זיך נדרים, תצא שלא בכתובתה, זאל זי ארויסגיין און קענען גט'ן אן קיין כתובה געלט. על מנת שאין עליה מומים, אויב האט מקדש געווען מיט די תנאי אז זי האט נישט קיין מום אין איר אין קערפער, ונמצא בה מומים, יא געשטעלט ס'איז דא דארט מומים, אינה מקודשת איז זי נישט מקודש. כנוסה סתם, אויב האט plain חתונה געהאט מיט איר אן קיין תנאי, ונמצא בה מומים, האט זיך ארויסגעשטעלט זי האט פעלערן, תצא זאל זי ארויסגיין מיט א גט, שלא בכתובה אן קיין כתובה. ווייל ער קען זאגן דאס האט ער נישט געוואלט מקדש זיין. כל המומין, אלע פעלערן הפוסלין בכהנים, וועלכע פסל'ן ביי די כהנים צו טון עבודה בית המקדש, פוסלין בנשים, פסל'ן אויך ביי פרויען. משנה ו'. המקדש שתי נשים. אויב איינער מקדש געווען צוויי פרויען בשווה פרוטה מיט שווה פרוטה, או אישה אחת אדער איין פרוי בפחות משווה פרוטה מיט ווייניגער פון שווה פרוטה, אף על פי ששלח סבלונות לאחר מכן, כאטש ער האט געשיקט דערנאכדעם אסאך כלה מתנות וואס זענען ווערט סאך מער ווי א שווה פרוטה, אינה מקודשת איז נישט מקודש ווייל שמחמת קידושין הראשונים שלח, פארוואס שיקסטו די מתנות? וועגן די קידושין פון די beginning, אבער די קידושין פון beginning איז נישט געווען קיין חלות, ס'האט נישט געהאט קיין חל, so ס'קען נאר חל זיין אויב די קידושין האט געהאט א שווה פרוטה, אויב די קידושין אליינס האט נישט קיין שווה פרוטה, די מתנות נאכדעם ווערט נישט מצורף. וכן קטן שקידש אזוי אויך א קטן האט מקדש געווען א פרוי, אויב א קטן מקדש געווען א פרוי, און שפעטער ווען ער איז געווארן א גדול האט ער אנגעהויבן צו שיקן מתנות מתנות, זאג איך נישט אז ווייל די מתנות זענען מער און ווייל די מתנות איז יעצט ווייל זי איז א גדול איז איז א קידושין, ס'איז נישט ווייל די קידושין איז קיינמאל נישט געווען חל. משנה ז', המקדש אישה ובתה, איינער מקדש א פרוי און איר טאכטער או אישה ואחותה, אדער א פרוי מיט איר שוועסטער כאחת צוזאמען, ער זאגט זיי ביידע צוזאמען, אינה מקודשת, ווייל ס'איז געווען באיסור. און קיין איינס איז נישט געווען מקודש. ומעשה בחמש נשים, ס'איז אמאל געווען פינף פרויען ובהן, און צווישן זיי זענען געווען שתי אחיות צוויי שוועסטערס וואס מ'טאר נישט חתונה האבן מיט צוזאמען. וליקט אחד, און איינער האט צוזאמגעקליבן כלכלה של איינעם א גאנצע basket פון פייגן, ושלהן היתה, און ס'איז געווען זייערס, ס'באלאנגט צו די פרויען. ושל שביעית היתה, און ס'איז געווען א שמיטה יאר, וואס מיינט צו זאגן אז ס'איז הפקר. ואמר, און דער מאן האט געזאגט, הרי כולכם מקודשת לי, בכלכלה זו, ענק אלע זאלן זיין מקודש צו מיר מיט די basket. וקיבלה אחת מהן, און איינע פון די פרויען האבן צוגענומען, על ידי כולם פאר אלע, ואמרו חכמים, די חכמים האבן געזאגט, אין אחת מקודשת, די צוויי שוועסטערס קענען נישט ווערן מקודש, because איינס איז א צרה צו די צווייטע, און מ'קען עס נישט טון. זי קען נישט פאר זי און זי קען נישט פאר זי. משנה ח', המקדש אויב איינער א כהן איז מקדש א פרוי בחלקו, מיט זיין חלק וואס ער באקומט פון די קדשים פלייש, בין קדשי קדשים בין קדשים קלים, אינו מקודשת איז ער נישט מקודש. במעשר שני, בין שוגג ובין מזיד, לא קידש איז נישט מקודש דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר. רבי יהודה אומר, בשוגג לא קידש במזיד איז קידש. בהקדש, אויב האט מקדש געווען מיט א הקדש זאך וואס מ'האט מקדיש געווען פארן בדק הבית, במזיד קידש, במזיד ער געוואוסט אז ס'איז הקדש. איז ער מקודש, אבער בשוגג לא קידש, דברי ר' מאיר, רבי יהודה אומר בשוגג קידש במזיד לא קידש. משנה ט', המקדש אויב איינער מקדש א פרוי בערלה, מיט פרוכט פון א בוים פון די ערשטע 3 יאר פון איר אויפפלאנצן, בכלאי הכרם אדער מיט כלאים פון א וויינגארטן, בשור הנסקל מיט א אקס וועלכע מ'דארף פארשטיינערן, בעגלה ערופה מיט א עגלה ערופה וואס מ'האט אפגעהאקט, מ'האקט אפ איר די קאפ, און מ'האט געטראפן א געהארגעטע, מ'ווייסט נישט ווער עס האט אים געהארגעט, בציפורי מצורע אדער מיט טויבן פון א מצורע, בשער נזיר מיט די האר פון א נזיר, ובפטר חמור מיט א אייזל בכור וואס מ'דארף אפהאקן זיין קאפ, ובפסת וחלב, בשר וחלב מיט פלייש און קאך וואס איז אסור בהנאה, ובחולין שנשחטו בעזרה אדער מיט חולין וואס מ'האט געשחט'ן אין עזרה, די אלע זאכן זענען אסור הנאה, אינה מקודשת. מכרן, אויב ער האט אלע זאכן פארקויפט וקידש בדמיהן, ער האט מקדש געווען מיט די געלט וואס ער באקומט פון זיי, דאס איז די מקודש, מקודשת איז יא מקודש. ווייל די דין וואס אז מ'טאר נישט הנאה האבן איז נאר אויב מ'האט יענע זאך אליינס, אבער אויב מ'פארקויפט עס גייט נישט איסור אריבער אויף די געלט. משנה י, המקדש, איינער מקדש בתרומות ובמעשרות ובמתנות. מתנות מיינט צו זאגן די פלייש פון יעדע בהמה וואס מ'דארף געבן צום כהן, די זרוע לחיים און די קיבה. ובמי חטאת, ובאפר חטאת, הרי זו מקודשת איז מקודש, אפילו ישראל, אפילו ווען דער מאן איז א ישראל. זאגט די גמרא, מסכת קידושין ל"ט עמוד ב', רמי רב טובי בר רב קיסנא לרבא. רב טובי בר רב קיסנא האט געפרעגט פון רבא, תנן מ'האט געלערנט אין די משנה, כל העושה מצוות אחת, דער וואס טוט אפילו נאר איין מצוה, מטיבין לו טוט מען אים גוטס אויף די וועלט. קומט דאך אויס עשה אין, נאר אויב ער טוט עס, טוט מען אים גוטס, לא עשה אויב ער האט נישט געטון קיין מצוה, כאטש ער האט נישט עובר געווען קיין עבירה, לא טוט מען אים נישט קיין גוטס, ורמינהו איך וועל דיך פרעגן א קשיא, ס'שטייט ערגעץ ישב ולא עבר עבירה, איינער געזעצן ער האט נישט געטון קיין עבירה, נותנין לו שכר כעושה מצוה, דאס האט זיך צוריקגעהאלטן צו טון א עבירה, אפילו ער האט נישט געטון קיין מצוה דעמאלטס דווקא, באקומט ער שכר אזוי ווי ער וואלט געטון א מצוה, גיב אים שכר. אמר ליה, האט רבא געזאגט צו רב טובי, התם דארטן, רב טובי, התם דארטן ווען מען זאגט אז מען געבט שכר צו דעם וואס האט נישט עובר געווען קיין עבירה, אזוי ווי ער וואלט געטון א מצוה, רעדט זיך, כגון שבא דבר עבירה לידו וניצל ממנו, ס'איז אים אונטערגעקומען א עבירה, און האט געקענט די עבירה טון, און איז געראטעוועט געווארן, האט זיך געשטארקט ווי יצר הרע. ס'איז דא קיין גרעסערע מצוה פון דעם, אוודאי געבט מען אים שכר אזוי ווי געטון א מצוה. כי הא דרבי חנינא בר פפא, דא גייט ער פארציילן מעשות פון צדיקים תנאים און אמוראים, אונז מיינען מיר אז אונז, אה, איך, די עבירות קומען צו צו מיר ווייל איך בין א plain ער מענטש, און איך בין א זינדיגער מענטש, קומט א עבירות. קומט די גמרא פארציילן דא די גרעסטע תנאים און אמוראים האבן געהאט נסיונות פונקט ווי אונז, און נאך ערגער, ווייל גדול, כל הגדול יצרו גדול הימנו, די יצר הרע איז געווען געפערליך, אונז האבן זיך געמוזט שטארקן, ס'געבט אונז א מורא'דיגע אזא חיזוק, ס'איז נישט אז די יצר הרע קומט נאר צו אונז ווייל ער ווייסט אז אונז זעמיר א גוטע target, יא אונז זעמיר גוטע targets, but guess what, everybody איז א גוד target, די חכמה איז נאר צו קענען נישט טון, און דעמאלטס ווערט עס גערעכנט ווי א גרויסע מצוה. כי הא דרבי חנינא בר פפא. רבי חנינא בר פפא דער גרויסער צדיק און גאון, דער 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 ממש דער קודש קדשים, תבעת ההיא מטרוניתא, איז געווען א חשוב'ע פרוי, האט געבעטן פון איר, אה, הו הו, געבעטן זיך אזוי, און זי האט זיך געמוזט ארויסראטעווען, אבער זי איז געווען א חשוב'ע פרוי, זי איז געווען נישט עפעס א א corner, א street corner, חשוב'ע פרוי, מ'קען נישט אפזאגן אזא זאך, אמר מילתא האט רבי חנינא געזאגט עפעס אזא לחש, אזא סגולה אזוי ווי ער איז דאך געווען א גרויסער בעל מקובל א צדיק און ער קען טון מופתים, האט ער געמאכט אזא זאך ומלא נפשה שיחנא וקיבה, און ער זאגט, מיט מיך? עכט? ער הייבט אן צו ווייזן זיינע הענט, זיין פנים, ער גייט פול מיט קרעץ, מיט pimples, מיט מיט ער האט זיך אזוי פארמיאוסט, אז זי זאל זאגן, אה ניין איך וויל נישט, איך וויל נישט. guess וואס? זי איז געווען אזא חשוב'ע פרוי, זי האט געקענט כישוף. אויף די הימל ס'איז זי געגאנגען no problem, we do hocus pocus abracadabra, פליאו, און פששש ואיתסה, און ער איז געווארן אויסגעהיילט. אזוי ווי רבי חנינא האט דאס געזען, ערק איז ער אנטלאפן, און ער האט געזען ס'איז געווען א אלטע א אלטע שוויץ א מרחץ, וואס ס'איז געווען שיידן פלעגן זיך דרייען דארטן because ס'איז געווען abandoned, טשא בההיא בי באנא, ער האט זיך באהאלטן אין יענע באנע, באנע איז א וואנע, ער האט זיך באהאלטן אין יענע וואנע ווי עס איז דא מזיקים דארטן, מ'האט געהאט אזעלכע scary stories וואס מ'האט פארציילט, מזיקים זענען געקומען מזיק געווען, ער האט זיך אריינגעלייגט אין danger. דכי הוו עיילין בתרין, אויב אין דעם באד זענען אריינגעגאנגען אפילו צוויי מענטשן, געווענליך צוויי מענטשן האבן מזיקים נישט קיין כח, און געווענליך ביינאכט דארף מען גיין מיט צוויי מענטשן, בייטאג קען אפילו איין מענטש אויך אריינגיין אין א פלאץ ווי ס'איז דא שדים, but דאס איז געווען אזא מין danger zone אז אפילו בייטאג אויב צוויי מענטשן זענען אריינגעגאנגען איז מען נאך אויך געווארן ניזוק. דכי הוו עיילין בתרין אפילו ביממא הוו מיתזקי פלעגט מען ווערן ניזוק און דאך איז ער אריינגעלאפן. למחר, צו מארגן, אמרו ליה רבנן, די רבנן געפרעגט רבי חנינא, מאי, מאן נטרך? ווער האט דיך געהיטן דארטן אין די אין די באד, דו ביסט נישט געשעדיגט געווארן, אונז זענען געווען זיכער, דו ביסט אריינגעגאנגען דארטן, דו ביסט פערטיג. אמר להו, האט רבי חנינא געזאגט, שני נושאי קיסר שמרינן כל הלילה, צוויי שרים וואס טראגן די כלים פון די קעניג, צוויי bodyguards, secret service, האבן מיך געהיטן א גאנצע נאכט. אמרו ליה, האבן די חכמים געזאגט צו רבי חנינא, שמא דבר ערווה בא לידך וניצלת ממנו. קען זיין אז וויבאלד דו האסט געהאט אזא מין נסיון, ס'איז געקומען פאר דיך און דו ביסט ניצול געווארן, און דו ביסט, האסט זיך ארויסגעראטעוועט, וועגן דעם ביסטו ניצול געווארן, האסט באקומען א נס וועגן דעם. אז איינער וואס לויפט אוועק פון אזא זאך, באקומט ער ניסים, האסט געהאט א נס. דתנינא, מ'האט געלערנט א ברייתא, כל הבא דבר ערווה לידו, א מענטש וואס האט אזא נסיון, ס'קומט אים אונטער אזא עבירה און ער קען עס טון, אבער ער ראטעוועט זיך ארויס און טוט עס נישט, וניצל הימנו, ער ווערט געראטעוועט, ער ראטעוועט זיך ארויס פון דעם, עושין לו נס, טוט א נס, טוט מען פון הימל א נס, דער אייבערשטער אליינס ראטעוועט אים ארויס און ער געבט אים, מאכט אים א נס. גייט די גמרא ברענגען נאך מעשות פון אמוראים וואס האבן געהאט נסיונות פון עבירות און מסירות נפש האבן זיך אוועק געלאפן פון דעם. שטייט אין פסוק אין תהלים גיבורי כח עושי דברו, די שטארקע גיבורים וואס טוען זיין רייד, דעם אייבערשטן, לשמוע צוצוהערן בקול דברו אין די קול פון זיין רייד. זאגט די גמרא וועם מיינט מען דעם דא? כגון רב צדוק וחבריו. וואו, וואס איז געווען מיט רב צדוק מיט זיינע חברים? רב צדוק תבעת ההיא מטרוניתא אויכעט, ס'איז געווען א חשוב'ע פרוי, האט געפאדערט רב צדוק, אה, רב צדוק? און זי איז געווען א גרויסע חשוב'ע פרוי, און רב צדוק האט נישט געקענט פטור ווערן, ווייל זי וואלט אים געקענט הרג'נען. אמר לה האט רב צדוק געזאגט צו איר, חלש לי לבי ולא מצינא, איך בין מורא'דיג שוואך יעצט, איך קען נישט, ממש, איך האב א מורא'דיגע headache, איך האב א migraine, please, איך קען נישט טון וואס דו ווילסט. איכא מידי למיכל. אפשר איז איז עפעס דא עפעס צו עסן? שטארק מיין הארץ. אמרה ליה, די פרוי האט געזאגט צו רב צדוק, איכא דבר טמא, עס איז דא נאך א טמא'נע זאך וואס איז צו עסן. אמר לה, האט רב צדוק געזאגט צו די פרוי, מאי נפקא מינה, וואס איז די חילוק וועלכע עסן ס'איז? דעביד הוא אכיל. זאל זיין דאס, ברענג מיר די טרייפענע עסן. שגרת תנורא האט זי אנגעהייצט די אויוון צו מאכן א גוטן פעטן חזיר פלייש. קא מנחא ליה האט אריינגעלייגט אין אויוון בראטן די טמא'נע פלייש. סליק איז רב צדוק ארויפגעטאנצן ויתיב בגויה און זיך אריינגעזעצט אין די ברענענדיגע אויוון. אמרה ליה האט די פרוי געזאגט צו אים מאי האי? וואס איז דאס אריינגעטאנצן אין ברענענדיגע אויוון? אמר לה האט רב צדוק געזאגט דעביד הא, דער וואס טוט די עבירה, נפיל בהא, פאלט אריין אין דעם פייער. איך וויל דיר ווייזן, איך גיי לכתחילה אריין, וואס דארף איך ווארטן ווילאנג עס גייט, איך ווארט דאך שוין וואס געשען. אמר ליה, די פרוי האט געזאגט, אי ידעי כולי האי, ווען איך וואלט געוואוסט אז די עבירה איז ביי ענק אזוי הארב לא צערתיך, וואלט איך דיך נישט אזוי מצער געווען, איך וואלט נישט פארלאנגט צו טון עבירה, איך האב נישט געוואוסט אז אזוי הארב, ממש גיהנום. נאך א מעשה פרעגט די גמרא, רב כהנא הוה קא מזבין דיקולי, רב כהנא פלעגט פארקויפן קליינע אזעלכע bags, hand bags וואס די פרויען לייגן אריין זייערע שטריקן, וואס? pocketbooks, ער פארקויפט pocketbooks, און ער וויבאלד ער פארקויפט pocketbooks האט ער געהאנדלט מיט פרויען, די פרויען פלעגן זאגן, איך ווייס נישט אבער איר האט די, איר האט עס אן דעם, יא, Chanel, שאטאט, Gucci, ער פארקויפט, תבעת ההיא מטרוניתא, איינע אזא פרוי אזא מיסעסטע האט געפאדערט און געזאגט, קום מיר טון א עבירה, אמר לה האט רב כהנא געזאגט צו די פרוי, איזיל אכשט נפשאי, איך וועל גיין, איך וועל מיך באצירן, איך פאר טו די עבירה, סליק וקא נפיל מאיגרא לארעא, איז ארויפגעגאנגען אויפן דאך, ער זאגט איך גיי מיר ברענגען אביסל א שיינע suit, ווארט ווארט ווארט, לאמיך מיך געבן א טון אביסל cologne, cologne, און ער איז ארויפגעגאנגען אויבן, וקא נפיל מאיגרא לארעא, איז ארויפגעגאנגען פון דאך און האט זיך אראפגעווארפן פון די דאך אויף די ערד. אתא אליהו, איז אליהו הנביא געקומען, קבליה, האט אים געכאפט. אז ער נישט פאלן אויף די ערד. אמר ליה, האט אליהו הנביא געזאגט צו אים, אטרחתן ארבע מאה פרסה, האסט מיך מטריח געווען 400 פרסה, איך בין געווען אזוי ווייט פון דא, איך בין געקומען צו שפרינגען אזוי שנעל. אמר ליה, האט רב כהנא געזאגט צו אליהו הנביא, מי גרם לי, ווער האט מיך צוגעברענגט די נסיון? לאו עניותא, נישט די ארעמקייט אז איך מוז פארקויפן pocketbooks? ווען איך מוז נישט פארקויפן קיין pocketbooks פאר פרויען האב איך נישט די אלע problems דא. יהב ליה שיפא דדינרי האט אליהו הנביא געגעבן א קעסטל פול מיט רענדלעך אז זאל נישט דארפן מער צוקומען צו די עבירות. ס'איז א געלט מעשה דאס. די אלע מענטשן זענען busy און זיי האבן פראבלעמען, ס'ברענגט צו נסיונות זאל די אייבערשטער זיי שיקן אליהו הנביא אז זיי זאלן האבן אזויפיל געלט זאל נישט דארפן צוקומען צו די אלע זאכן, זאלן נישט האבן די אלע נסיונות. Beautiful story, right? Okay. ווער דארף cash? דארפסט נישט גיין פארקויפן pocketbooks יעצט פאר דעם. קען בעטן סתם אזוי די אייבערשטער זאל שיקן. Okay. זאגט די הייליגע זוהר. דארפסט א, האסט א דאס? וואס נעמען דער? איך וועל זאגן אויסעווייניג. דא. נעם דער. Perfect. שוין, זאגט די זוהר הקדוש. ווער געדענקט דעם ווער געדענקט די ניגון? איז דער מלאך געקומען קיין ניו יארק טאנאנאן פאם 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 און געפרעגט טאנאנאן טאן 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 אוי זאגן זיי ניין האלט עס אליין מיר האבן אן אנדער אפשר פראבירט צו די דאדאדאדא גיין אפשר וועט ער זיי פארשטיין. וואס איז די מעשה געווען? דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה האט ער עס געגעבן נאר פאר די אידן, פארוואס? דא איז צו זען אין די זוהר, די אידן פון ווען זיי ווערן געבוירן גייען זיי ארויף נאך א מדריגה און נאך א מדריגה און נאך א מדריגה, זיי זעען ווען א baby ווערט געבוירן זאגט מען מזל טוב, זאל זוכה זיין בעתה, די ברית זאל זיין בעתה ובזמנו, זאל זוכה זיין לתורה, לחופה, ולמעשים טובים. ס'איז מדריגות וואס א מענטש גייט און גייט ארויף העכער און העכער און העכער און העכער. ווען א baby איז נאך א פיצי baby, איז ער נאך א גוי'עלע. אבער נאכדעם באקומט ער א ברית, און wow, ער באקומט. So א מענטש איז צוטיילט, ס'איז דא פינף נשמות, נפש, רוח, נשמה, חי, יחידה. So, די אלעס איז דא א העכער א מדריגה פון די אלע זאכן וואס זענען א הייליגקייט אין דעם, ס'איז א מורא'דיגע spiritual מדריגה. ווען א מענטש באקומט א ברית, מזל טוב, ער גייט אריין אין די מדריגה פון א נפש, פון א הייליגע נפש. און אזוי ווי ער גייט מסביר זיין דא די levels ווי אזוי ער קומט אן, ווי לאנג ער קומט אן צו קודש, ווייל די אידן ווערן אנגערופן קודש ישראל לה', און פון ווען די אכטן טאג ווען זיי ווערן גע'מל'ט, גייען זיי אריין אין א הייליגקייט און זיי ווערן דבוק אין די אייבערשטער וואס ווערט אנגערופן קדוש. אבער פארקערט, די די גוים וואס זענען ערלים, זיי האבן נישט קיין דאס, פון ווען זיי ווערן געבוירן גייען זיי אריין מער און מער אין א טומאה, זיי גייען אראפ צו די מדריגה נאך א מדריגה ווילאנג זיי ווערן דבוק אין סטרא אחרא. און עס גייט דא שטיין דא אז פאר מתן תורה האט די אייבערשטער געפרעגט די בני עשיו צו זיי ווילן מקבל זיין די תורה, האט די שכינה הקדושה האט געכאפט א ציטער, איין מינוט, וואס? איך מל'ע זיך מיך און איך גיי אריין אין קדושה די העכסטע ענינים כדי צו קענען דבוק זיין אין די תורה, און דו ווילסט געבן די תורה פאר זיי? האט דער אייבערשטער בארואיגט, בארואיג דיך, ס'איז גארנישט, איך דארף בעטן פון זיי, איך האב געגעבן די אידן נאר פאר די אידן וואס זענען גע'מל'עט, און עס גייט שטיין דא אז די תורה שבכתב איז קעגן קודשא בריך הוא און די תורה שבעל פה איז קעגן קודשא שכינה קדושה, און די יחוד קודשא בריך הוא שכינתיה איז דורך מידת היסוד, וואס מיינט צו זאגן מ'האט גע'מל'עט, ממילא איינער וואס איז נישט גע'מל'עט איז נישט שייך צו אים די תורה, און ס'שטייט אז די נשמה די מדריגות פון נפש רוח נשמה חיה יחידה, און דורך די מילה איז מען זוכה צו נפש, און דורך דעם וואס מ'לערנט תורה איז מען זוכה צו רוח, און ווען מ'טוט ביים ווען מ'האט בר מצוה איז מען מקיים מצוות איז מען זוכה צו נשמה, און ווען מ'האט קינדער וואס מ'וואקסט זיי אויף און מ'ציט זיי אויף איז מען זוכה צו חיה, און אזוי ווייטער. און ס'גייט אויך שטיין דא אין די זוהר ווי הארב ס'איז אז מ'זאל נישט אויסלערנען קיין תורה פאר איינער וואס איז א ערל א גוי, וואס דורך דעם ווייל ער לייקנט אין ברית מילה, לייקנט ער אויך אין ברית תורה, וואס איז ביידע די זעלבע ווערן אנגערופן ברית, און ער לייקנט אין תורה נביאים כתובים, ווייל די תורה איז נישט געגעבן געווארן נאר פאר עם ישראל וואס זענען גע'מל'ט געווארן. לאמיר אריינקוקן אינעווייניג. רב חייא פתח, רב חייא האט אנגעהויבן דאס וואס שטייט אין שופטים. ביי מתן תורה שטייט השם בצאתך משעיר, בצאתך משדה אדום, ארץ רעשה, גם שמים נטפו. זאגט ער אזוי, תא חזי קום און זע זכאין אינון ישראל בעלמא, וואויל איז פאר די אידישע קינדער בעלמא דין אויף די וועלט בעלמא דאתין און אויף יענע וועלט, דקודשא בריך הוא אתרעי בהו, דער אייבערשטער האט אויסגעוועלט אין זיי, ואינון מתדבקין ביה, און זיי זענען זיי זענען connect ן זיך, זענען זיך מתדבק, זיי האבן דביקות אינעם אייבערשטן, און וועגן דעם זענען זיי זוכה צו הויכע מדריגות, אז ואקרון קדישין, זיי ווערן אנגערופן קדושים, אזוי ווי ס'שטייט אין די סדרה עם קדוש, וכן גייען זיי ארויף העכער אין איין מדריגה צו נאך א מדריגה עד דסליק לון לדרגא עילאה דאקרי ווי לאנג זיי גייען ארויף צו א העכערע מדריגה וואס ווערט אנגערופן קודש דכתיב וואס עס שטייט בעם ישראל קודש ישראל לה' ראשית תבואתם כמה דאוקימנא אזוי ווי ס'שטייט אז די עם ישראל ווערט אנגערופן קדוש דהא ישראל מתמניא יומין, די אידן פון די אכטן טאג מתדבקין ביה בשמיה ווערן זיי דבוק אינעם אייבערשטן, נאמען פונעם אייבערשטן דורך דעם וואס זיי האבן די ברית מילה, ורשימין בשמיה, און זיי ווערן אנגעצייכנט און זיי האבן די חתימת אות ברית קודש, ואינון דיליה. און זייער חלק און זייער נחלה פונעם אייבערשטן כמו דאת אמר, אזוי ווי ס'שטייט אין שמואל בית, ומי כעמך כישראל, גוי אחד בארץ. אבער ועממין, די פעלקער, לא מתדבקות ביה, זיי ווערן נישט דבוק אין אייבערשטן ולא אזלן ברמיתיה, און זיי גייען נישט אין זיינע חוקים און זיינע מצוות, ורשימא קדישא אעידי מיניה, און די חותם פון די פון די קדושת הברית איז איז אוועקגענומען פון זיי, במילא זענען זיי ווייטער פון קדושה ווייטער און ווייטער עד דאינון מתדבקין בסטרא אחרא דלאו קדישא, זיי ווערן connected צו די אנדערע זייט וואס איז נישט הייליג, ותא חזי, קום און זע. דבשעתא דבעא קודשא בריך הוא למיהב אורייתא ווען דער אייבערשטער האט געוואלט געבן די תורה לישראל פאר די אידישע קינדער, קודם זמין בה לפני עשיו, האט ער קודם מציע געווען די תורה פאר די קינדער פון עשיו, אמר להן און געזאגט פאר זיי, בעאין אתם לקבלא אורייתא, עטס ווילטס מקבל זיין די תורה? בההיא שעתא רגיזא אתרא קדישא, אין יענע צייט האט די ארץ הקודש וואס ווערט אנגערופן די שכינה הקדושה וואס איז מידת המלכות האט אויפגעציטערט, ובעית לאעלא לנוקבא דתהומא רבא און געוואלט אריינגיין אין דעם אין דעם די טיפסטע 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 תהום אראפצוגיין פון צווישן די קליפות, אמרה קמיה האט זי געזאגט פארן קודשא קודשא בריך הוא מרא דעלמא, האר פון די וועלט, master of the world, פסטירא דחדוה, דיין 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 טשאטשקע פון פרייד, תרי אלפא שנין עד לא אתברא עלמא, איז שוין באשאפן געווארן 2000 יאר פאר בריאת העולם. קלטינא קמאי ערלים דלא רשימין בקיומך, זאל זיין פארכאפט צווישן ערלים וואס האלטן נישט דיין ברית קודש. ווייל די תורה איז באשאפן געווארן 2000 יאר פאר בריאת העולם אזוי ווי ס'שטייט, ואהיה שעשועיו יום יום, און א טאג פון דער אייבערשטער איז טויזנט יאר, עס שטייט צוויי מאל יום, פון דעם זאגט מען אז ס'איז 2000 יאר פאר באשאפן די וועלט איז שוין די תורה באשאפן געווארן, אמר לה קודשא בריך הוא, האט דער קודשא בריך הוא געזאגט, כורסיא כורסיא, ער מיינט צו זאגן כסא הכבוד, בארואיג דיך, יאבדון אלף אומין כוותייהו. טויזנט פעלקער אזעלכע זאלן פארלוירן גיין, אבער וקיימא דאורייתא, אבער די ברית פון די תורה לא יזדמן קמייהו, וועט נישט איבערגעגעבן ווערן פאר זיי. הדא הוא דכתיב, דאס שטייט השם בצאתך משעיר, בצאתך משדה אדום. דאס בני עשו וואס האט מציע געווען פאר זיי די תורה, ארץ רעשה, ארץ מיינט די שכינה הקדושה, די מלכות, האט אויפגעציטערט וודאי, בגין דאורייתא לא יתיהיבת, אלא למאן דאית ביה קיומא קדישא ווייל די תורה ווערט נישט געגעבן נאר פאר דער וואס האט די אות ברית קודש, און מאן דיערף אורייתא, און ווער ס'לערנט תורה למאן דלא אתגזר, פאר איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, משקר בתרי קיומי, איז ער פעלשט ער אין צוויי ברית'ס, משקר בקיומא דאורייתא, ער פעלשט אין די ברית התורה וואס ווערט אנגערופן אם לא בריתי יומם ולילה, די תורה ווערט אנגערופן ברית, און משקר בקיומא דצדיק, איז כנסת ישראל, וואס ווערט אנגערופן דקודשא בריך הוא שכינתיה, וואס איז קעגן תורה שבכתב ותורה שבעל פה, און איינער וואס איז נישט גע'מל'ט האט נישט קיין חלק אין יחוד קודשא בריך הוא שכינתיה. דאורייתא להאי אתר דאתיהיבת, ווייל די תורה איז געגעבן געווארן דארטן צו א פלאץ דארט ווי מענטשן זענען גע'מל'ט און זענען דבוק אינעם יחוד קודשא בריך הוא שכינתיה, ולא לאחרא און נישט צו די סטרא אחרא וואס איז דבוק, נישט די ערלים זענען דבוק אין די סטרא אחרא. רבי אבא אמר, רבי אבא זאגט, איינער וואס לערנט תורה צו איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, משקר בתלת דוכתי עילאי, לייקנט ער אין דריי העכערע ענינים, איינס איז משקר בתורה, צוויי איז משקר בנביאים, און דריי איז משקר בכתובים. משקר בתורה ווי זעה איך די כתובים ווייל עס שטייט וזאת התורה, וואס שטייט ווייטער אשר שם משה לפני בני ישראל, נישט פאר די גוים. און זאל שטייט משקר בנביאים די כתובים שטייט וכל בנייך למידי השם, אינם בני השם, ווייל זיי זענען בני השם, למידי השם, די וואס לערנען די תורה הקדושה, ולא אחרים, און נישט די אנדערע וואס זענען נישט פון די אידן. וכתיב, חתום תורה בלמידו. אז נאר אינם ולא אחרים, נאר זיי האבן די תורה, זענען גע'חתמ'ט נאר דורך מיינע לימודים, וואס זענען די בני ישראל. און אויב שטייט משקר בכתובים, די כתיב וואס שטייט ויקם עדות ביעקב ותורה שם בישראל. און כתיב וואס שטייט אך צדיקים יודו לשמך, מיין צדיקים ווער זענען צדיקים? דא צדיק אין כנסת ישראל, דאס איז קודשא בריך הוא שכינתא, וואס זענען מייחד דורך דעם מידות פון צדיק יסוד עולם מיט די אות ברית קודש, דמאן דלא אתגזר, דער וואס האט זיך נישט גע'מל'ט, לא עאל בקיומא דלהון, און ס'איז נישט אריין נכנס לברית, לא יודן לשמיה קדישא דהיא אורייתא, זענען נישט מודה צו דעם נאמען פונעם אייבערשטן אז דאס איז די תורה. ס'איז איינער וואס איז נישט גע'מל'ט און נישט מקושר אין די מידת היסוד ובעליונה, וואס איז מייחד קודשא בריך הוא שכינתיה, נישט ראוי צו לערנען תורה וואס איז פול מיט די נעמען פונעם אייבערשטן. אמר רבי חייא, רבי חייא געענדיגט אזוי, כיוון דאתגלי קודשא בריך הוא על טורא דסיני, אזוי ווי אייבערשטער האט זיך מגלה געווען אויפן בארג סיני, גייט צו למעלה דאורייתא צו געבן די תורה לישראל צו די אידן, שכיבת ארעא ושבעת בניכם, האט די ערד, די ארץ, האט פון די רוגזה זיך בארואיגט און נתיישב געווארן ותבעת בניכם איז געווארן רואיג, הדא כתיב ארץ, די שכינה הקדושה האט זיך אנגעהויבן ירא, קודם האט זיך אנגעהויבן מיט אזא שרעק אז מען גייט געבן די תורה פאר בני עשיו, אבער נאכדעם אזוי ווי מ'האט געזען עס קומט צום בארג סיני און געבט פאר די אידן ושקטו איז עס געווארן בארואיגט. תא חזי, קום און זע. בר נש דאתיליד לא לא אתמני ליה חילא דלעילא עד אתגזר. א מענטש וואס ווערט געבוירן ווערט נישט געשטעלט אויף אים קיין קיין הויכע קיין העכערע כח, ווילאנג ער ווערט גע'מל'ט דעמאלטס באקומט ער איז ער זוכה צו די נפש קדושה. כיוון דאתגזר אתער ליה אתערותא דרוחא דלעילא, ווערט פון אים א רוח וואס איז זוכה צו נפש, באקומט ער שוין א העכערע spiritual זאך. זכה לאתעסקא באורייתא, טאמער הייבט ער אן צו לערנען תורה, אתער ליה אתערותא יתיר, באקומט ער שוין רוח. זכה ועביד פקודי דאורייתא, ער גייט בר מצוה האבן און הייבט צו טון די מצוות פון די תורה, אתערותא יתיר, באקומט ער נשמה, הייליגע נשמה. זכה והער באקומט שוין די נשמה, מען האט זוכה געווען, מען באקומט שוין די מצוות, מען איז שוין מקיים, אז מען מצווה ועושה, מען טוט שוין מצוות, באקומט שוין א נשמה אויך. זכה ואיתנסי, זוכה געווען צו א פרוי, מען האט חתונה געהאט, attention שדכנים, און מען האלט שוין דארטן, זכה ואיתנסי, זכה ועולה בנין, און מען האט זוכה צו האבן קינדערלעך, ואוליף להם, מען לערנט זיי אויס תורה, מען לערנט זיי ארויס אורחא דמלכא קדישא די וועג פונעם הייליגן קעניג, וכדין אדם שלם, ווערט ער מושלם, שלם בכולם, אינגאנצן, אינגאנצן complete, האט נפש, רוח, נשמה, חיה. זאגט די הייליגע רמב ם, תפילת הערב, מען גייט יעצט פארציילן דא א די תפילה פון מעריב ביז ווען איז די זמן, פון ווען איז די זמן פון תפילת מעריב און נעילה. מ'האלט שוין יום כיפור ווייטער דא, כ'זאג דיר, פון פון די פאריגע וואך איז שוין אריין אין די הייליגע טעג. תפילת הערב אף על פי שאינה חובה, תפילת הערב כאטשיג ס'איז נישט די זעלבע הלכה ווי שחרית און מנחה, וואס? הכנה צו אומאן שוין, יא. מתפלל אותה. ווען מען דאווענט איר מעריב, זמנה איז איר זמן מתחילת הלילה פון אנהייב נאכט עד שיעלה עמוד השחר ביז די עלות. ותפילת נעילה, זמנה כדי שישלים אותה סמוך לשקיעת החמה, מען הייבט אן נאך פאר ווען ס'איז נאך טאג. וואס איז טאמער מתפלל תפילה קודם זמנה? אויב איינער דאווענט פארן זמן, לא יצא ידי חובתו, נישט יוצא געווען די חוב, וחוזר ומתפלל אותה בעת זמנה, בזמנה. מען דארף נאכאמאל דאווענען ווען עס קומט די זמן, ואם מתפלל תפילת שחר בשעת הדחק, אויב ער האט געדאווענט שחרית ווייל ער האט זיך געיאגט, ער האט געמוזט ארויסגיין, ער האט געהאט עפעס א flight, אחר שעלה עמוד השחר, ואם מתפלל תפילת שחר בשעת הדחק, אחר שעלה עמוד השחר, יצא האט ער יוצא געווען, ויש לו, מתפלל תפילת ערבית של ליל שבת וערב שבת, קודם שתשקע החמה, ס'איז דא מענטשן וואס מאכן early שבת, זיי קענען מתפלל זיין מעריב נאך פאר ס'ווערט נאכט, מ'דארף נאר איבערליינען קרישמע נאכדעם. וכן יתפלל ערבית של מוצאי שבת בשבת, לפי שתפילת ערבית רשות אין מדקדקין בזמנם, וויבאלד מ'קען מתפלל זיין אויך נאך פארן זמן, ובלבד שיקרא קריאת שמע בזמנה, אבער אחר צאת הכוכבים, מ'זאל איבערליינען קרישמע נאך די צאת הכוכבים. כל מי שעבר עליו זמן תפילה ולא התפלל, ס'איז אדורכגעגאנגען די זמן תפילה און ער האט נישט געדאווענט במזיד, אויב ער האט פארדארפט געטון במזיד, ער האט געוואוסט, ער האט געקענט דאווענען, ער האט געוואוסט און ער האט נישט געהאט קיין, ער האט plain געווען lazy, האט נישט געדאס, אבער אין לו תקנה ואינו משלם, אזוי ווי די גמרא רופט עס אן מעוות לא יוכל לתקון. בשוגג או שהיה אנוס, טאמער ער איז געווען א ער איז געווען א שוגג, ער האט נישט געקענט, ער איז געווען busy, ער האט געהאט זייער אסאך, ער איז געווען טרוד אין א מצוה, אדער ער איז געווען א שיכור, ער האט נישט געקענט דאווענען, או טרוד, ער איז געווען busy מיט זיין פרנסה, ער האט געמוזט אויפפיקן און טראגן, איך ווייס וואס, יא, ער האט געהאט דזשאבס. מוז יא. משלם אותה תפילה קען ער משלם זיין די תפילה בזמן תפילה הסמוכה לה. די נעקסטע תפילה זאל דאווענען צוויי שמונה עשרה'ס, אבער די צוויי זאל דאווענען די ערשטע שמונה עשרה זאל זיין און מקדים זאל קודם מקדים זיין תפילה שבזמנה ואחריה מתפלל את התשלומין. קודם זאל דאווענען די וואס ער דארף דאווענען נאכדעם זאל דאווענען וואס די פריערדיגע. זאגט די הייליגע מוסר פון ספר חסידים. זאת תורת השב בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו לדבוק בבוראו, ועל כל עבירה ועבירה שתבא לידו. א מענטש וויל זיך פירן אזוי, יחשוב חס ושלום אם גוזרין עליו המרה, זאל טראכטן צו זיך חס ושלום אויב מען האט גוזר געווען מען דארף ער דארף זיך שמד'ן, איז אוודאי גייט ער זיך נישט שמד'ן, נאר וואס דען יהרג על יחוד השם, וועט זיך הרג'נען פארן יחוד השם, וכי זה דבר הקשה שלא יוכל לעמוד בו, יסבול עבור יחוד שמו, אז דעמאלטס אז זיי טראכטן פון דעם, ער האט אנגעהויבן אריינגיין צו דעם אז ער האט נישט קיין שום זאך וואס אים צוריקהאלטן יעצט, און ער האט זיך ענדערש לאזן הרג'נען ווי צו זיך לאזן שמד'ן. דעמאלטס כל עבירה יקל עליו להעבירה ממנו, עס וועט אים גרינגער ווערן אז ער וועט נישט טון די עבירה. און מיד כשאדם בא לטהר, אזוי ווי א מענטש האט געמאכט א החלטה אז ער וויל זיך רייניגן, מסייעין לו מן השמים, העלפן אים שוין צו פון הימל, ואם יהרהר אדם באשה אחת בתפילתו, מענטש האלט אינמיטן דאווענען און ס'קומט אים אריין עפעס א הרהור, אויב בשאר הרהורים, איז די עצה, ינעץ גודלי אצבעותיו ידיו, אז ער נעמען זיין thumb פינגער בארץ אין די ערד ויתלה גופו עליהם, ואל יסמוך בכותל זאל זיך נישט אנלאנען אויפן וואנט, וזה דבר יבטל ממנו הרהורים דאס טוט מבטל זיין הרהורים. ואם אדם במרחץ, א מענטש איז אין א מרחץ, או במקום הטנופת, און מען טאר נישט דארטן טראכטן קיין דברי תורה, ואהבת אשה נכנסת בלבו, או עוברת לפניו, נאך ערגער, א פרוי גייט אריבער front פון אים און הייבט אן צו טראכטן, וואס זאל ער טון? א מענטש קען נאר טראכטן איין זאך אויף אמאל, ס'איז א מורא'דיגע חסד פון הימל, ער קען נישט טראכטן פון ביידע אויף אמאל, so וואס זאל ער טון? ער זאל focus ן גלייך אויף א גוטע זאך, יהרהר בדברי תורה, זאל טראכטן פון דברי תורה, איי ביסט אין א פלאץ וואו מ'טאר נישט טראכטן דברי תורה? כי דברי תורה יפים לטהר הלב מיצר הרע, דברי תורה איז גוט וואס איז רייניגט די הארץ פון יצר הרע, ואף פי שבכל מקום מותר להרהר, איבעראל מעג מען טראכטן דברי תורה חוץ בבית המרחץ ובית הכסא, דארט טאר מען נישט, אבער להפריש אדם מן העבירה, מותר, מעג מען דאס אויכעט. וימנע אדם עצמו מדבר לידי קרי, מלשתות יין יותר מן הראוי, מ'זאל זיך אבאכט געבן נישט צו טון זאכן וואס וועט צוקומען צו דעם, צו טרינקען אסאך, מפני שלוקח את לבבו ומסירו מאחרי השם. שנאמר זנות ויין ותירוש יקח לב, ואם באת עבירה לידו, טאמער ס'קומט יא אונטער א עבירה אין די האנט און דו קענסט זיך נישט קיין עצה געבן, יתפלל בכל ליבו לבוראו שיצילנו. דער ספר חסידים איז געווען א ברסלב'ער זעט אויס. דאווען צום אייבערשטן, יא, יא, חיים, זאל מען דאווענען צום אייבערשטער, אוי בין איך, דארף דאווענען צום אייבערשטער, דארף בעטן דעם אייבערשטן און זאגן רבונו של עולם ראטעווע מיך פון עבירות. ומה כשבאין יסורין על האדם, מה דאך ווען ס'קומט יסורים פאר א מענטש לפי שעה, וואס טוט ער, יצום ער פאסט ויבכה ער וויינט ויתחנן ליוצרו און ער בעט זיך צום אייבערשטן, please נעם אוועק די יסורים פון מיך, רבונו של עולם נעם אוועק די יסורים, מאך מיך געזונט, די אלע זאכן, so ס'איז אה, so דעמאלטס פארשטייסטו דו קענסט בעטן דאווענען, כל שכן שיתפלל אדם לבורא להצילו מן העבירה, עבירה איז דאך נאך אין א וועג ערגער, ווייל עבירה איז א זאך וואס איז ruined forever, יסורים איז נאר יעצט לשעה זה, ולא יקנה אדם לעצמו קטיגור ליום הדין, חס ושלום וועט אנקומען מיט אמה עבירות, וועט ארויפקומען אויף יום הדין און די עבירות וועלן זיך ארבעטן קעגן דיך. כי כל עבירה שעבר בעולם הזה, כל אחת ואחת מלפפתו, כאפט אים אן זיין פיס ומוליכתו און ער באגלייט אים ליום הדין, ביזן יום הדין. אבער ועד יום מותו תחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו. שנאמר וואס שטייט ילפתו ארחות דרכם, so ביז דעמאלטס קען מען אלע תשובה טוען, דער אייבערשטער העלפן זאל מען אלע קענען זוכה זיין נישט דארפן צוקומען צו דורכפעלער, און אויב יא זאל מען עס קענען זיך ארויסדרייען, ארויסראטעווען אן ארויפטאנצן אין קיין אויוונס, און אן באקומען קרעץ, און מ'זאל קענען, ס'זאל זיין גרינג פאר אונז, ס'זאל זיין גרינג, לעבן איז נישט אזוי גרינג, ס'זאל זיין גרינג פאר אונז, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.